Нюрбатағы сударыстываннай көһө сылдьар драматический театрга үрелээбит чаҕалхай артыыс Фадей Прокопьевич Попов. Фадей Прокопьевич тыһынча 905 хыл кулун тутар уон күнүгер үлүскэннээх сүүрүктээх өлөөнэ бэкытылыгар эҥсиэли хочотун налыы хонуулаах бөтүң нэһэлиэгэр күн серен көрбүтэ. Гайнура Фадеевна Прокопий Прокопьевич Поповтар дьекергенге 6 оттон үһү соҕонон төрөөбүтэ. Нама районун Комустаах орто оскуолатын битербитэ. Оскуолатын битерэ тыһынча 969 сыллаакка Москватагы Щепкин атынан Үрдүкү театральный училищега үөрэнэ киирбитэ. Устужоннур сылларын бирге үөрэммит тоҕоро Борис Борисов Фадейи букурдугахтар. Фадей спортка сыһыаннаага тута биллибитэ. Остол тиэнниһигэр ордук волейболга тиллэрэ. Кини үрдүктүк ыстанар буолан берке быһарынан камаанда бир тутаах оонньооччута этэ. Ол ыстанара үңкүү уруогар эмиэ тухалаабыта. Педагог Евгения Васильевна: «Ой, какой прыжок! Молодец, Фадей! Он парит в воздухе, прямо как Нижинский!» ден хайгыра. Вокал педагогтара эмиэ холобур оҥостор үөрэнээчилэр этэ. Айылгаттан бэриллибит куолаһа, музыкальнаһа онуоха тирэх буолаллара. Тыһынча 974 сыллаакка үөрэхтерин битербит эдеркен оҕолору икки театрынан араарбыттара. Нюрба театрыгар 11 оҕо келен, артыыс суолун телэр айар үлэ былаҥар умсубуттара. Олор истеригер Фадей бара. Маҥнайгы оролунан Сырен Шакжин суруйутугар, Спартак Сепсовтуруорутугар абааһылаах сундук комедияга Дамдин орола болбута. Онтон бэттэх үлэлээбитин устатыгар театрга араас былааннаах үгүс ороллар онньообута. Ол курдук сыгый кырынаастыыр спектакльге дегене дугуй ие сүрэҕэ, пүрбэ, мас холбука, намыл, кобороос, Спиридон Малгин, Аана Болараана, Колоруктур Коля, Вод Жулустан, аңар қарақ миитерей, онна да атыттар. Ону теңе концерттарга истиңейилээх ырыытынан Джон Кутун сүрүн үгүстүк тутара сүрэхтеригер иһиэрэ хойдо бүл буолан импите. Сүрүн үлэтин таһанан театрга профсоюз председателинен хас тахыл үлэлээбите. Ол сағана оройон олоғыр үленен көмөҕө, окко, сайын айы келер груз тахытыгар, араас субботуннюктарга, оройон культурнай, спортивной олоғыр, театр командатын түмен көқтөөх кыттыыны тәрьере бэйэте кыттара. Уһун сындылғанна кастролларга Фадей Прокопьевич үгүстүк бригада халаяччыттан болара. Кини халаяччылаах Нюрба театра тиидағаны Ханнык бағарар нэһилекке сэргэхсийи, спектакль, концерт, ол канниттен олохтоохтору кытта спортивный күрэхтери терьере. Фадей Прокопьевичтыын үлэлээн ааспыт үгүс келлиэгелере кинини көрүҥнээх артыыс бэртэ, ырыахыт, хатабыллаах салайааччы, терьер, дьону түмэр улахан жоҕурдаах ата диэн сылаастык ахталлар. Фадей Прокопьевич тосолооттан бэрт кыратык хырдытар боллаққа. Остужоннур сылларыгар ологон аргыһын, бирге верен аргыһын зояны кэрген ылан, нус баатчы гыл болан, түөт оҕоҕо көн серен көрдөрбүттэрэ. Олус элбэхтик, олус түргенник киниге бөҕөнө аагара. Ардыгар иккен аагары кистехи болара. Кинигетин коонньугар уктахалдьан кыра дабыыс көһүннэр аагара. Москваға үөрүнэ хылдьан Хартскага түһэрэрин хөбүлүүрэ. Келин кинооператор буолан кини устуом диэн 8 мм пленкалаах камераны эдьиийэ Нина биэрбитинэн кини устара. Биир бағарар бағалаага. Сир саарыгар бар дойдулардан Японияға барахылдьахпын бағарабын диирэ мэлдьи. Уонна Москваға японскай кинелер фестивальга келлэхтерине хайарыне маннан ардыгар японец болан. Булгутчу көрөрө, диэн ахтар кергене Зоя Гаврилевна.
Фадей Прокопьевич самай көөгейер күнігер, үлегенігер сылжан сол сақалыгар сырдықтыына бастылыда. Өссі да әлбәғын ғыруақтақ, айықтақ таланына қартыз. Кихи-кихите Фадей Прокопьевич Попов улу убайдарын омуғап, ылжа чағалған күрдік кылгысты болар чағалқай олоғылырын астаға. Кені туғынан сырдық өйді бүл бар жонун сүрағар еңен өрі ақтылла сылжыға.